Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕд та бацархайдта физкультурон акцийы. Горӕты сӕйраг парчы ацыд флешмоб, снысан ӕй кодтой «Здоровая нация» проекты фӕлгӕты. Фӕсивӕды райсом райдыдта спортивон зарядкӕ, уый фӕстӕ конкурстӕ, ерыстӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Уӕлдай ӕхсызгон та сывӕллӕттӕн уыд национ кӕфтыты ансамбль «Алан» раззагдӕр кафджытимӕ бацархайын. Мадзалы сӕйраг нысан – фылдӕр адӕмы ргом раздахын ӕнӕниз царды уагмӕ. Погода прям замечательная. Тынг цымыдисаг ӕмӕ хъӕлдзӕг мадзал. Райстон ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй архайдтой, сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвыстой. Стыр бузныг зӕгъын мадзал аразджытӕн. Зӕрдӕ дарын, ахӕм спортивон мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр кӕй цӕудзысты. Ацы мадзал рауад тынг цымыдисаг. Сывӕллӕттӕм ног тыхтӕ фӕзынд. Флешмоб фыццаг хатт сарӕзтам. Ахӕм проекттӕ аразын фӕнд кӕнӕм дарддӕр дӕр. Боныхъӕд хорз уа ӕндӕр. Сидын адӕммӕ, цӕмӕй ахӕм мадзӕлтты архайой.